Chakmaunor as a community amar je rights an age, Bangalunottun protect guribatte, tumi se jinissan hinamai ensure guri nw paro. Siyan ekmatro karon olode tumi ei jinissan nije translate guri nw janine Bangalore dogoi, Bangale hokke indi hinamai translate guri dinedi alada meaning dinedi tar community ba rights an ensure gojje, tumi se jinissan duri nw paro. Icche mui hinamai Tripura je Chakma customary law age, se ugure mui hinamai hoda hoichong. Bill-lo ikke act hisebe porinoto oye ebong TTAADC already approve guri gurai 13 tarik 1 March 2023, mane ei masor 13 tarik tara governor-o idu hinamai approve gorana poredi padi don. Te mui se bill-or copy pana poredi mone gojjong mor ei bill-o lone loi alochona gorana proyojon age ki, ebong Tripurat je Chakmaun agon ba pittimi joga je Chakmaun agon, tarare mui aro ekbar inform gorim bi. Actually do ei bill-o lone loi mor alochona gorana hono proyojon no thelun. Jodi Tripura Rajyo Samajik Rajyo Porisode beginning-ottun duri protiti step-e step-e jodi ei bill-o publicly declare gotto. Te jehetu ei bill-o publicly share gora noi, hoyto tara hoyekjonor moddhe jara draft gojjon ba tarar moddhe je drafting committee ba executive committee member agon, se internal manuchunoi hinamai tara alochona gojjon, degiyon. Hintu apamor je jonosadharon agon, tara loi hinamai ei jinissan share gora no oi. Mui je law bo act oye, Chakma Customary Laws Act, senore specific hinamai comment dim, ebong hon hon section no hitte still grohonjoggo noi, siyano ugure hinamai mui comment dim. First mui je jinissan hobar sang, siyan olode ain hitte lage. Ain lagede olode iggo somajore regulate guribatte. Ain ana oide jahate iggo je somaj age, se somajcho sobbhotar podondi hinamai adi jar, siyanor hinamai ekkan chinno ijebe. Te ei dhoronor customary law basically se jatto ugure ekkan specific identity, tar oitijjo, tar porichoy, tar bekkani. Te senotte customary law bohut hinamai meaningful. Customary law bo decide guribo iggo jat hi unnoto, onunnoto, tarar dristibhongi somajo ugure, somajot je durbol sreni manuj agon, siun mile odok, sigon guro odok, buro odok, tarar je treatment ani age, siyeni lone loi hottoman advance. Te ami jodi sei di oi, agedi somajot hinamai ain kanun no elo, rajar hodai ain kanun odo. Te increasingly last hoyekso shotabdi durine duri somaje, dese tarar ain bane bane etton, jate siyeni bekkune buji paron, bekkunottun equally hinamai lagu oi. Te siyanotte olode law. Te ei law bo hono ekko personal law noi, jekke ekko law ese, siyot bekkunotte hinamai lagu oi. Motteyo lagu obo, Tripurat jigun Chakma agon, taratte bekkunotte hinamai lagu obo. Tumi je exogamy-an anyo, tumi hede Chakma mile judi non Chakma loide oi, sekke sale hinamai hi hobo? Sibe Chakma somajottun no gelogoi, ar morotto Chakma oi paribogi, judi Chakma ridi sudom oi. Tumi ei jinissanot ekkan jinis failure oye, ebong iyen tumi translation doi niye mistake-kan tumi duri no paro. Ei je non Chakma bo age, amar se jinissan tribal, non tribal-or moddhe pattokkoan anana bohut joruri elo. Tumi milebo hotte te non Chakma oi jebogoi, jinne ekko onno jat lobo. Ar tumi hotte non Chakma bo Jodi hinamai hi hobo, oide oi, te jodi Chakma ridi sudom accept gore ide oi, sale Chakma te oi paribo. Fine. Te jodi mui jodi probhabsali ong, mo jibe jodi hinamai non Chakma loi, te mui jodi manuchunore adamot convince guri parong, ridi sudom maner, te oi jabogoi. Hintu sibe jodi Bangal oi, sekke do hinamai birat osubide obo. Siyot ikko specific clause jiyen legana uchit elo, siyen olode bile tribal lole, do tribal-o jaga hinamai tribal-e hini pare, siyen hinamai TLR Act, Tripura Land Reforms Act-ot age, te siyen fine. Hintu non-tribal lole do hinamai sibe jodi ama area jaga ani loi di oi, siyen do bohut osubide age. Bohut jaga Tripura moddheyo hinamai specific case age. Iggo hinamai Bangal loye, te Bangal loni loi hinamai ta mukhurange bek sompotti ani hinamai hini hunai Chakma unore iye gojje. Tumi jara hinamai hi hobo, hor bile ama jaga ani jar, mileun Bangal lodon noi, iyan lodon noi, iyan do tumi hinamai hi hobo Bangal idu translate gurinei guri thokko de. Jiyot tribal, non-tribal hinamai ligibar elo, jiyen mane Bangla version-ot, agedi puron version-ot lega elo, tumi translate guri de ode non-tribal lo non-Chakma. Siyan othoso mui hoibar olo hongotte, ebong mui presentation-ot hoyong. Ekkan presentation-ot hoyonge je Bill Mina, se dikko comma dinedi Mina uni sumi ni sumi goda ST seat-ani loyon. Te tobuo siyanot do hono hinamai iye no olo. Te iyen jodi tumi jodi amar loi consult gotta, Chakma une jiune bujon, consult gotta ei non-Chakma no olun. Onno tribal jodi lole, Debbarma lole, Mog lole, jeni ejer jiyot tribal rights ani hinamai protected oi, se jinissan judo, ar onno Bangal lole se jinissan judo. Se je distinction an elo, tumi se jinissan no goro. Te jar phole goda marriage section not, sen polygamy ok, exogamy ok, divorce ok, jiyan odo sat, Chakma unor as a community amar je rights an age, Bangal unottun protect guribatte, tumi se jinissan hinamai ensure guri no paro. Siyan ekmatro karon olode tumi ei jinissan nije translate guri no janine Bangalore dogoi, Bangale hokke indi hinamai translate guri dinedi alada meaning dinedi tar community rights an ensure gojje, tumi se jinissan duri no paro. Te ei senotte iyen birat mistake oi jiyegoi. Ebong Tripura jara ago, tumi me WhatsApp-ot lego ba tumi me inbox-ot lego, comment-ot lego, bile Chakma mileun Bangal loi tadon noi, Chakma mileun ini ama iyen olode ei je section-ot age, customary law-bot, Rajya Porisodo manuchchune non-tribal-o jagat non-Chakma ligini ligi amar je Bangalunottun je unnoto, amattun develop je jattun agon, jiune amattun business bej judi janon, onnanno tricks ani jagon, siuno biruddhe amar hono rights ei Rajya Porisode hinamai rage no de. Te tumi siyen section 75 po puri jiyo. Section 75 customary law. Jara Ingreji no bujo, please, mo hodan bicche no jene no se alotte onno manuchchun noi Ingreji puri jiyo, tara siyen hinamai guri paron ni nuaron.